Berembe angen solah ndeq? Tergantung. Lamun kanti bedoe selakian girang bejanji karet, langsung menyet. Goyo-goyo maraq suwe bulan Kamis. Tuh, boleh warung utang sahur itu. Laguq lamun percaye isiq janji selakian, langsung berubah rue. Lemaq-lemaq doang, wah senyum. Ini kemalam apa? Ente juluq dengan anu doang, ayo jauh, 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 jauh. Keleliq, nyenyapu. Ndeq bau telang selakian tepete. Dul, bile nama. Nyumurin bale tao keni, nyeke ipan manaq. Oh, muparan jemben telang. Tepete. Tumben beli kangkung mengketuan selakian. Abang, ngan kembeq ni tekelaq ni, tumis, pecel, atau yang lain. Aturlah berembe entan milih. Dei, keleliq dong pure. Anu belah jelamer siq seneng. Sambil saq isiq nasi, sambil saq senyum. Kembeq seneng lemaq aru yang tebelian gamis. Mule jaq lamun isiq nasi, isiq polek, isiq napi jaq juaq. Maraq unin mercon ini ndi. Nah, ini. Itu juaq, itu tuh berarti ini, ha? Tetu. Eh, taon. Nah. Giram siriq sinam. Giram. Loh kan, nah, bija undang ni. Kocek-kocek masih jeke meniki masih ngase, luar biasa ni. Ndeq ngandot, ndeq ngandot, ndeq. Oke. Duduk aja di situ. Adeq en bae, nyeken terima barokah kanak-kanak mun majelis ilmu. Niki. Ndeq naraq mun adeq. Kembeq yakin siq janji selakian, pade maraq madu, maraq baruq. Man qama Ramadan imana, sai jaq juaq laksanakan adeq tarawih imana, tasdiqan bi thawabihi, yakin nyadu tanaq tekical pahale siq Allah Taala. Maraq baruq, pelungguh sami ndeq tejanji, yakin nyadu, nenten araq yat adeq. Allahu Akbar, doa iftitah. Ndeq ya adeq, kembeq ya tebeng pahale, yakin. Nang sengaq asal ndeq yakin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Imam blender. Araq sekali bukan otaran petih niki. Apakah niki yang namanya yakin yang tebeng pahale? Bukan. Kembeq, nenten dasari pegawean niki tadah isiq keimanan. Dasar pegawean nafsu. Padahal fungsi puase saq adalah kasrus syahwah, menghancurkan syahwat. Lalu kembeq pas taraweh masih kadu syahwat. Bebalik kadang nguri. Jamaah, ibu-ibu, becat-becat atau ading-ading. Jamaah bini ketuan, becat-becat. Dia teman beroas, dia teman macam. Kembeq, ndeq perlu teketuan. Saq jari dasarnya adalah iman. Berembe menurut Allah solah ndeq, berembe menurut Rasulnya solah ndeq. Angkaq dawek, lamun taq teraweh, adeq doa iftitah, lile besyahadat bareh. Kan gas teraweh besyahadat, kan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Papa sekena wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah, laguq sunah mo tadeq penyaksian ajaq. Pokok becat, Allahu Akbar, mu imam kajuman malik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmum hele muri. Rame, lamun imam blender jari imam. Laguq lamun imam tang, Allahumma. Sawah lampaq. Burung. So melinggih leq atas ade kena sejadah. Diam lain. Sakit dia. Sakit dia salah pembuka. Mulai saden mele terawih. Dawak. Fungsi puasa kasrus syahwah, di antaranya kasrus syahwah, menghancurkan, mengalahkan syahwat. Lamun kanti masih bepekayunan mele becat, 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 syahwat namanya itu. Ya, Allahu Akbar, imam baca doa iftitah, makmum baca doa iftitah, baru. Lamun-lamun tie terawih jatuh pola. Ndena pola. Lamun kanti wah kena bagus tante keryayang, ye tete tekican nikmat, dina terasa jangke sejam tarawih, dina terasa laeq kembe. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Iling-iling gamaq entat saq mati nunduk karapan Deside Allah Taala, berembe entan tekaryayang menurut Allah, tatmainnu, hati akan tenang. Laguq berembe tak tenang, wat lalu olahraga. Doa iftitah teketeh. Ye pun teparan aran tarawih niki ruh, ruh niki artinya tenang, nyaman. Piran ya tenang, nyaman ruh lamun dengah Al-Quran tebaca. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Malik tersebut imana. Apabila tebacaan ayat-ayat Allah Al-Quran, zadathum imana, bertambahlah iman, berumbuq tadah ruan kesolah kebagus iman. Laguq berembe tetadait ruh kenyamanan dituah dengah Al-Quran tebaca, imam memaca, makmum memaca. Sehingga atur cara dalam pelaksanaan jamaah meniki. Allahu Akbar, makmum iftitah, imam iftitah. Selesai iftitah, makmum menang teduq, imam baca Al-Fatihah. Iman jaq dawek, kiroahnya misalkan becat dawek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kembe lamun dengah Quran niki ruh, ruh. Ye ampun teparan aran tarawih. Tarwihatun, tarwihatani, tarawih karena kenyamanan, kenikmatan, kedamaian saq teidap siq nyawe, ye ampun aran batarawih. Laguq saingan ie lain ruen kance aran. Tarawih one sebut laguq anu begitika. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dewe ninggas doa bulan Ramadan, malik rapat kerisaq masjid kembe bucun keramik disidu si jejengku. Sebulan tetantem, putar, putar. Apalagi jemaah bini, mar, awak beli helm jejengku. Dar, dar, dar. Dan malik ke baca selawat. Allah, Allah, Allah. Allah, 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 Allah. Dia ke bedah pelapon, dia surah. Mesolah-solah betat baca cinta rindu Rasulullah baca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nurina wa mustafa wa maulana Muhammad. Ngadeg nganjeng tenang. Allah, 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 Allah. Dengan sini balik lalu sampai keris, beto maling, beto maling, ah. Beto maling, masjid tu dengan bekuih bekaroh. Coba, niki ada Pak, ada Pak Camat. Di antara warga niki lumbar tu Pak Camat. Assalamualaikum Pak Camat. Tiang niki, yaq pinaq KTP, langsung KK, ie jari syarat tiang aq merariq. Jelas kan? Laguq mun maraq niki ruen. Jelas. Mau kutanya, mau kagak mau. Nah, coba. Napi uni niki ndeq temele kepokan. Mejamaq-jamaq bae, mau solah-solah. Iya, dewek mauq dua rakaat. Rehat. Rehat, istirahah, rohah, tarwih. Oi, slow. Sambil berselawat rindu cinta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq cuman surak-surak. Jam 10.30 kurang 7 menit. Jam 2, aku tak tahan. Niki, dalam pelaksanaan tarawih niki, mumpung-mumpung masih tedait siq tarawih kerisan. Adeqlah solah, tombok siq. Lamun masih girang bertarget-target, masalah besar terjadi. Oh, harus tarawih mazhab Syafi'i 23 rakaat. Dapat, tak boleh. Ni tak boleh, tak boleh. Mazhab Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i base nie la hadda li aktsarihi. Ndeq naraq bates leq tarawih base Imam Syafi'i. Leq mulai araq ise, ni kemudian kas mengise buat sembahyang, jangke menah pun oke. Namun masih bertarget 20, yang pun sedede bareh. Adeqne pengojek, bedoe penumpang 20, insya Allah, saq 20 penumpang niki macem ton yaq kari-ari isine. Mun buah atau sekeq, ndeqman dateng bareh. Tun, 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 tun. Sampoaq bais malik, tun, tun. Oh, masih aku 11 penumpang ketu. Oh, malik satu, apa kamu kelele, ke pada gitu. Malik suruh tun, tun, tun. Ah, masih 20, side-ide make 20 kebek kejar target. Lamun kerja bertarget, beribadah, nyala. Nyala kit side-ide. Saya ngasaq, pira tangkah mau rumah dua di, kesekat, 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 kesekat. Kalau memang betul cinta Ramadan, ndeq naraq cerite dengan yaq kene lelah. Maraq ibu-ibu, maraq pelungguh sami, tetu-tetu tan cintai selakian, ndeq muah yaq kene lelah. Karena kembe kakaq saya angkai ke lelah keti, ndeq muah kene meno, ape ndeq bedoe. Oh, kakaq, mudah-mudahan saya irup kali-kali 100 taun malik endi. Apalagi dia kan sampai sabayaan. Leh. Sampai saq mau anu, aku menau ten. Ndeq naraq cerite dengan cinta, dengan demen, melingkah, melaru mantuk, melaru uleq kembe, ada cinta. Maq dengan midang. Lamun angen yang seneng demen, jangke nentut tu sugul lupaan. Ape jaq Bruni baruq kaq no? Ape Bruni ndeq tao no? Langsung Pinocchio. Dawet. Iye ampun mangkin niki buktikan cinta ke Ramadan mangkin. Tarawihnya terutama dewek girang antem di mana-mana. Dateng dewek ngaji kemben. Lamun taq ngaji bab-bab saq lain, saq niki masih karyayang, masih gaweq melueq kari-ari. Meratu dari sebaru selawatan, ya Allah, mun dengan kuih maling. Allah, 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 Allah. Muni lawan imam waladhdallin. Ngamin yang julu ampun tuwis. Berembe entan tiaq tekican nikmat. Amin. Baru tuwis beseleko. Imam ngapa baca? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu. Makmum hele muri baca Fatihah. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Ngebut. Baru nekah Maliki Yaumiddin, wah ditahan kejar, lalu ruku, batal sembahyang. Muat kembe coba. Wat bejoraq. Qul huwallahu ahad, tetanding kance Fatihah, ya menang dong, Qul huwallahu ahad. Saq imam sehat malik, malik Qul huwallahu ahad, sampai imam kau ahadun. Arrahmanirrahim. Wene-wene basaq bendang, basaq selatan si pendek sugul. Itu tahanan. Ya ampun, selo mai. Bacaan becat dawek ngiring. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Setiap Fatihah, setiap kalimah saq tebace, malaikat ngamin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, base malaikat. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Arrahmanirrahim. Amin. Itun ngamin malaikat. Laguq lamun teblender. Eh, imam blender. Nurki, sorry, sorry, sorry. Belum. Go, go, go. Waladdallin. Sekali ngamin malaikat. Selesai waladdallin. Imam ngamin, makmum ngamin, amin. Sekeq huruf amin, tepinaq jari sekeq malaikat, ie tunasang ampun sampai jelo kiamah. Kan ie wah sedaq-edaq. Selesai nike, imam menang, tedoq. Bace tasbih. Makmum bace Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mu Fatihah niki paling sekitar 21 syarat Fatihah pun sah, paling pedas saq jarang tegaweq isiq jamaah adalah ayyusmi'a nafsahu. Wajib huruf Fatihah niki bau siq dengahan isiq pemireng kentoket mesaq. Lamun ndeq kedengahan, ndeqn sah. Napi-napi alasannya. Lamun kanti enggak tuh, alhamdulillah. Mangga, ah, ndeq sah, ndeq sah, ndeq sah. Sampai huruf Fatihah telat. Timan kodeq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Wajib. Lamun kanti, alhamdulillah. Rahman. Amin, amin. Amin, amin. Mbe lain huruf pun sebaru, sekeq doang huruf pun telang, Fatihah nike batal. Lamun Fatihah batal, secara otomatis solat niki batal dengan sendirinya. Cocok kena bebase Al-Wahid bin Abil Warad, maniki basen beliau. La yakun hammu ahadikum fi kasratil amal, basen beliau. Sampunan pelungguh sami jamaah senamian laki bini, sampun pinaq jari ukuran, barometer pekayunan angen dalam pelaksanaan ibadah kasrahnya doang, lueqn doang. Traweh, lueq. Baca Quran, lueqn doang. Wal yakun hammukum fi ihkamihi wa tahsini, basen beliau. Saya pinaq jari ukuran barometernya adalah napi? Kadin ihkamnya, hukum-hukumnya, ihsannya, petahsin, pesolah, pekenan, ye paling harus pinaq jari pekayunan. Ndeq perlu lueq amaliah niki kena solah penting. Percuma pelungguh jamaah bini, pekandoq tisiq piring jaq kena tetotopol leq sangkok. Laguq ndaraq apa-apa rase. Gamaq. Jaq kesugul leq sangkok, ndeq naraq tepiring. Ndeq naraq tetaq tukul. Siq lueq. Engke makan-makan rasan, ndeq naraq rase napan, rase napan. Peh, bae deh. Peh. Laguq timan-timan sekediq laguq la ilaha illallah, anu belanggiq rase. Ni nyepeng anu ni. Nyepeng. Malik kan hak meriap, agak-agak engas rue anu siri nyepeng. Yang pun base beliau, saya pinaq jari ukuran dalam pelaksanaan ibadah nike ihkam dan tahsihnya. Fa innal abda qad yusalli wa qad ya'sillaha fi sholatihi. Setue jatin panjak Allah Taala lueq kenyeken pade sembahyang, laguq kenyeken gaweq dose dalam pelaksanaan solat. Kembe? Araq rukun ketinggalan. Quran harus lueq tante bace. Yasin 5 menit. Yasin wal Quran hakim, innaka minal mursalin ala siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Petihe lain tutu. Kembe, si mele uleq doang gaq. Apalagi te cerite, anu jeleng terserah ni ndaraq ape-ape unin. Ndaraq angen Yasin, Quran hakim, innaka mursalin. Ganteng de selekong Yason, ini jam Yason. Tiba-tiba zaman nike, ihkamnya, hukum-hukumnya, tahsinnya. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratin mustaqim. Kadin saq solah kena, iye paling iye. Enggak aja engkah kau, betelah kembe. Laguq araq kene, araq manfaat. Yang pembebase, lueq dengan sembahyang, laguq kenyeken pade gaweq dose dalam solat, gare-gare hanya ingin banyak doang. Nyeken bace Quran, gaweq dose dalam membaca Quran, hanya ingin banyak doang. Hukum-hukumnya hilang selapuq. Yang penting tamat, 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 dan tamat. Contoh. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Ndeqne lurus maraq meniki ruen ketegaq nampun lalo sujud. Saq aran i'tidal, أن يعود إلى ما كان قبله. Wajib pengkaden tulak berembe ketegaq, berembe kelurusan, kenyeke saq ndeqman rukuq wajib pentulak, paling kurang ukuran subhanallah. سمع الله لمن حمده, tegaq, subhanallah, niki paling kurang. Yang pun lumbar, yang pun lalo, yang pun ngerebuk sujud. Laguq siq mait pecat. Baruq bace Fatihah meniki, demen rukuq, sekeco tekan, malik kenterik, batal. Satu rukun hilang, iktidalnya ndak ada. Cocok, bahasa Al-Wahid. Namun pade nyerpek-repek je, ye ruen tie bahasa. Solatnya batal, ya kembe, galang bedah ni beruga. Tapi terus? Oh, nggak upaan. Galang bedah leq beruga, paling lelah ndaraq. Lamun saq ndaraq upaan doang mauq tesiksa atau kembe. قد يعصي الله في صلاته. Atur care lamun dengan solat jamaah maniki. Ampun niki hadisnya Bukhari, muttafaq alaih, diriwayatkan dari Bazzar. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. Lamun wah lurus imam akbar, baru makmum. الله أكبر, 27. سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده, 27. الله أكبر. Wah saq sujud plak ile bawaq, baru wonten 27. Lamun kati ruku imam mut turutan, sekeq pahale. Akan lueq dengan rajin jamaah, laguq sekeq jauq noliq, sekeq jauq mantut kembe. Kaifiatnya, ilmunya oraq ini. Wikan maraq oraq ini, ndeq naraq. Timan kanak-kanak kocek kena muslimin muslimat mari berjemaah colat. Apa uning terus? Pahalanya 27 derajat. 27 kelipatannya, yes, oke, bro. Iya, cuma salahnya harus ilmunya dong. Lamun ndeq ilmunya, jaq base Imam Nawawi, Allahu Akbar. Lamun ndeqman kena Allahu Akbar lurus, ape tentun? Makruh. Makruh niki base Imam Nawawi, al-mufawwitu li fadili salatil jama'ati. Ye saq hancurkan fadilah keunggulan salat jamaah adalah maraq baru. Makruh niki sedaq pahalen jamaah, berarti mantuk sekeq mauq. Allahu Akbar, Allahu Akbar, 27. Sami Allahu liman hamidah, sami Allahu liman hamidah, 27. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setiap gerakan nilainya 7, 27, 25. Ndeq nape dia minta lumbar jemaah mau ngompel lueq-lueq. Sorry, bro. So, sorry. Tidak. Tidak seperti itu. Lamun niat jaq lawak, ini kan. Lamun niki lah gerakan-gerakan niki bukan tujuh-tujuh. Nikilah cara salat Nabi dengan para sahabat. Engkah lamun tarawih jadi bareng badeq kance imam. Malahan ini ngebutan makmum, kebesatan cukup. Apalagi langsung itu jangan di bawah. Brak. Ya, iya imam ni kemacan. Kaya imam macam tu jekus tawek. Deng, macam jekus deng. Makmum di julu. Terus. Nginti. Mun maraq manike jembe tetiap puli, ia pun dituah tenang gawe ibadah kembe, dituah gawe bitaufikillah. Maraq sekali intan kayun Allah Ta'ala. Masih turutan nafsu diri-diri itu melet, melek karungka, melek karole, aku janji, aku milik ini, enggak milik, melek karole, melek ti. Waduh, karole. Baru takbir dengan tarawih ngoam. Bareh dia menoleh, mun dia tedem dia kemelaunin bercerita. Ada apa denganmu? Itu Ariel Peterspan itu kan. Ada apa denganmu? Ya, jam itu kena jam apa ya? Nanasan. Ya, diskusi juluq, nyala bareh. Ya. Kali sa, kan belum sang pirangin, kali-kali sekediq bahasa. Setuju? Awas, empuk bareh. Cagur terus. Niki. Niki be amalan, niki awane demen tuah. Napi niki? Tenan, plak. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. Makmum. سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Mau masalah bacaannya dawek, becat-becat dawek. Laguq niki atur caranya sila. Tunah. Tunah. Janji Nabi, sai jaq juaq melaksanakan ada tarawih imana. Iman. Kedua, ikhlasa, ihtisaba, ikhlas. Mbe jaq juaq engkah kayun. Ni tuah terpaksa sekian-sekian. Ya, napi, غفر له ما تقدم من ذنبه، وفي رواية، وما تأخر. Ya tampuni siq Allah Taala dosa-dosa saq sampun liwat, kance dosa-dosa akan datang. Ie jari upaq, ie jari ganjaran lamun kenaq care ente anjengin, lamun kenaq care ente karyayang. Laguq sengaq saq masih nafsu, kayun manik, iya, arwah sekediq. Lah, seketan dong ngebang jemaah bini milih ngebang. Ande-ande nak kanggo jemaah bini jari imam jaq lueq, ndeq mauq jatah isiq. Coba kanggo ngebang, aku ngebang di masjid ni, ente ni. Mbe lai dengan mau mamun ni tu di ni lain merok-merok dengan bareh غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ni ahli muri tu kena. Si kerasuni ngamin. Haram hukum jemaah bini yang ngamin beleq-beleq suara. Kembeq jaq ngamin beleq suara? Mama langsung teduk di julu tu ni. Iya. Lamun araq jamaah laki hadir, dengan lain hadir, pelungguh sami ndeq kanggo ngamin beleq-beleq suara, cukup dengan diriq. Amin. Iya, siq rue, wah mule takdir. Mangkin ujian Quran, ujian Quran mangkin. Kayun pelungguh sami tepemadu? Watak. Sandema, sandema. Santer jujur. Alhamdulillah. Selain-lain. Deng Gemas, deng Sukerede, alhamdulillah. Tobat arwah. Tobat. Istighfar. Nuzulul Quran. Makin antem siri Quran niki. Saran Quran niki wajib ente imani eleq awal sampai akhir utuh, tau'an au karha, mele ndeq mele, wajib. Yang masih yang mele baik main Quran aja. Yahudi namanya itu. Dengan Yahudi, yuharrifunal kalima an mawadhihi. Dengan Yahudi mun bait uning kitab, mun bait halang-halang zaman keteh. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'." Hei jamaah laki senamian, Bejangkep pelungguh, manik Allah, dua. Dua. Bareh jolo. Dua atau telu atau empat. Kire-kire niki pelungguh demen tekene jamaq laki dua atau empat, berembe pekayunan? Sili. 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 Ndeq suke rede. Sakit tangan. Ya bayangan. Saran madu. Nyeke-nyeke tu lalu beli paoq jok peken. Mele beli paoq Matulani aku tu ni. Boyaq leq peken lamun araq aran paoq Matulani, paoq madu doang aran tu. Wajib teterima Quran niki jari ujian jemaah bini, ujian pelungguh niki. Yang pekene istighfar aruan, tunas ampun jok Deside Allah Taala kembe. Lamun araq di antare jemaah bini kene ndeq suke rede dunie akhirat tepemadu, ndeq suke rede, ndeq mele, ndeq mele, berarti pelungguh ndeq terima Al-Quran secara utuh, masalah besar kembe keimanan belum. Istighfar. Beliang suara. Yes, astagfirullah. Kemben Al-Quran niki maksud Allah Taala ya sakiti panjak. Sakit tangan. Sakit tangan. Maksud Allah Taala ndeq wikan taonan tiang pelungguh. Maksud Allah Taala ndeq wikan tan panjakan sakit. Maksud nenaonan dewek pelungguh sebagai umatnya daripada Allah. Napi jaq aturan Allah, napi jaq hukum Allah, nike adalah lebih oke, lebih bagus, dan nikelah yang terbaik. Mungkin ini saq tiang pelungguh beparan diri tiaq tezolimi gara-gara itu. Sanggup rela temadu. Wah, mule iye takdir jari dengan nine. Menu ni dengar. Lamun wah mule iye takdir jari ya. Ndeq kanggo kene ndeq, ndeq kanggo ya kene menu. Kembe Al-Quran iye manik Allah Taala. Jamaah laki tesuruq temanikan dua atau telu atau empat. Laguq timaq tesuruq ni bae bani. Laguq entan pelungguh saq ndeq terima niki bahaya niki. Contoh, contoh, contoh niki. Laeq leq zaman perang. Rasulullah sallam teiring siq para sahabat. Teiring siq para sahabat. Teiring siq para sahabat. Pas nike salat waktu asar, aiq tergenang hebat. Sampai-sampai ndeq naraq taoqn yaq sembahyang dengan sekeq-sekeq leq atas aiq waktu itu, apa itu, leq atas tanah. Para sahabat niki temanikan, "Wahai sahabat, selapuq niki kanggom sembahyang atas jaran masing-masing." Tetu sembahyang. Sekeq jaq araq. Araq tan maru wengi kering tanah itu sembahyang ni. Dengan hinggas Nabi beketuan. Sai fulan haq sembahyang baruq no. Niki dengan tian mati kafir. Kembe menentang perintah Nabi. Lamun agama engkah bae, ya coba-coba tentang kembe ujian jemaah bini pas ini masalah niki ujian Quran. Nurasa mun terima ayat niki. Nggih kanggo kene insyaallah. Mun terima ayat niki. Mun terima. Iya bahasa niki jemaah lagi. Mun terima. Dendeq pikiran siapa terjadi? Rasanya terjadi mun pikiran. Prejaman. Nih, dendeq pikiran berembe ruen tu tinduk. Rasanya kembe pikiran sama no. Berembe ruen tu tenaq bas osek. Lamun wah mule nasib, lamun wah mule takdir, lamun wah mule garisan, pasti niaq lalu, pasti niaq merariq malik, berembe-berembe kekenges, berembe-berembe kesugih, berembe-berembe tetap maju jagaan, pasti niaq merariq kembe takdir pelungguh laeq. Tepemadu lemaq nggih. Iya nike. Laguq lamun ndeq iya mule takdir timaq suruq ambil bani. Lalu bemidang amaq anem itu kena araq-araq jadi hibur-hiburan. Kamu pendek kemang bisa kaos ini. Nunasan, ayat saq due atau lepak niki terima mangkin? Yakin? Mudah-mudahan saq tekican tas saq menentang wiq-wiq nike teampun siq Allah Taala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Iye, tiang jeleran atu saq becontoh ke jemaah bini, papan jawab kendeq kemade kerede niki sedih. Kembe harus tetebeng pencerahan Quran niki wajib teterima selapuq. Tau'an au karha, mele ndeq mele, kayun ndeq kayun, nerima op tidaknya, dendeq ukur, dendeq terimaan isiq nafsu. Terimalah dengan keimanan, Allah Maha Tahu. Ite jaq ape taon jari panjak Allah Taala, aneh Allah Taala jaq berarti Allah tahu, Allah wikan mana yang terbaik. Menggaq nentah keiring. Ndeqman, niki Bapak Camat, Bapak Kapolsek, tiang juga. Perjalanan anak masih bilu, kade saq mau istirahat mana-mana sepedi. Pelungguh sami jaq niki baan bareh niki, tendes niki bawaq niki ite. Insyaallah, lamun Allah Taala izinkan, yo jadi nuzul niki ujian keimanan tentang dua, tiga, atau empat. Makin jaq lolos deh. Lolos? Ya, malik ragu baru jaq, ya, malik sedih gimana, nak? Oke, ya. Jadi, nikilah tadah ruen. Tadah ruen Quran. Dibina maraq rambu-rambu, Quran niki ye pedas, laguq kadang-kadang dengan ndeq nyerminan, taun bace ndeq taun kene. Angkaq lueq kan pengkolan mun paran lurus, lalu nyemblung. Selapuq keselamatan jalan raya adalah lengkap, marka-marka jalannya lengkap. Ndeq kanggo betelah, ndeq kanggo parkir, araq jembatan, araq macem niki, ye bedoe lengkap. Kembeq dengan kecelakaan? Satu, bodo ndeq tao bacen. Due, taun bacen ndeq taun kenen. Ketelu, sengaje memang. Lampu merah beaq. Langsung lapar, tangkap siq polisi. Kamu tahu nggak? Lampu merah tadi ada di situ. Tahu, Pak. Yang saya tidak tahu, Bapak ada di sini tadi. Ya kan? Alhamdulillah. Bapak Mandes mengajukan kepala-kepala ini. Berarti kita boleh berhenti. Nggih. Mau enggak natuh, enggak nentah dewek ya matur. Lamun turutan jaq masih lama. Alhamdulillah. Senang jamaah bini? Senang gati? Bedoe ke de taruh bedait malik. Insyaallah. Lamun Allah Taala ngizinan, ndeq araq satu hal mustahil pasti bisa terjadi. Nggih. Lamun araq atur dewek saq solah, saq paut, saq kulu kenaq, ilmun Allah Taala, mudah-mudahan saq tekican to amalan, nggih. Amin. Lamun araq atur dewek saq sisip, salaq, kurang solah, kurang paut, napi lagi yaq sampe kerait-kerait pekayunan pelungguh sami jaq, selapuq-lapuq nike adalah akibat kebungulan, kebodohan dewek pribadi, mawinan nike tunas maaf saq beleq-beleq, nggih. Ampure, agung-agung sinampure, enggaq nentah dewek yaq matur, nggih. Tutup majelis ilmu dengan bacaan kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.